Puas tag neb txhoov quav dab tsi ntej? Lub nrob ntej, lub hauv siab. Tag neb maj zog, lub nrob tag ces mam li lub plawv. Qhov no yog peb ua dab roog na, peb cov Hmoob Xyooj cuaj txim no ces peb ua dab roog ces peb ua li no. Muab thaij cia rau hauv no thiaj li tau saib na, tsam ces yus xyaum xwb tab sis mas tej thaum muaj tej thaum tsis nco qab thiab no ces yuav tau thaij li no thiaj li nco qab zoo na. Sab tes xis yom, sab tes xis xub khaws daim thawj thawj daim. Neb tuaj pem no, tuaj pem no. Neb tuaj pem no, kuv tuaj no ces yog mus no nrad ces kuv thiaj li tsis mus mus los los thiaj li. Tso kiag los. Tom koj peb pom. Tom no peb los? Tom lub sau na. Koj no ces yog lub plawv. Ces lub raum laug no. Teb. Tam no tso tib yam nkaus na. Lub raum laug, lub raum sab laug na no. Yeej txhoov tib yam nkaus thiab. Tsis pom tseeb. Koj yeej rau tib yam thiab yom. Tib yam xwb no. Tsis pom. Nej yuav cwb mas cwb qhov pem no kom txhob loos xwb os. Nrad ces yeej rau tib yam, tab sis ib me ntsis thaum cov ntawm no nws thiaj li, ntawm no nws thiaj ib nyuag. Tso seem ces coj hauv pem vaj no. Lub raum sab. Ua no ces lub ntsws yom. Lub ntsws yog zaum thib pes tsawg? Thib tsib lawm. Thib plaub xwb. Thib plaub los thib tsib na. Thib plaub. Khaws qhov ntawd yom. Tsib lawm. Tsib rau lub ntsws na. Qhov siab. Qhov no qhov siab na, qhov siab los yeej txhoov tib yam nkaus thiab. No tus pob los. Pais, cas ib nyuag pov tsis pom, ib nyuag pov tawm na. Pais, pais caum, pais hais yus tuaj, tuaj no, ib nyuag pov, tus nplaig ne npaum no na. Pais, kav tsij mus caum, kav tsij mus hais, hlob tuaj yom. Tshuav ib nyuag pov tej nkawd. Ua cas tsis pom lub qe hauv no? Muab lawm tab sis ntshe poob xwb lauj. Poob, npog ho. Kuv pav ib si no no. Lub plab no. Xuas npaum no, wb ob leeg xuas tsis laib. Ua cas cov pais npo no ces nws ho khib khlauj no. Qhov no tiag, niam niam tsis raug. Txoj no txoj hnyuv ne, npaj no yog txoj hnyuv ne. Txoj hnyuv me, hlob yeej mus li ntawd yog. Hnyuv no ces yog txoj me ua ntej los? Txoj loj mas tom qab ntawd. Txoj no ces txoj kawg ntawd. Txoj no txoj kawg ntawd. Txoj hnyuv dawb txoj hnyuv dub no ces lawv hais tias kom ua txoj no ces txoj hnyuv dawb no mas nyob toj lub plab os. Ces txoj no ces txoj kawg no. Thooj tshav. Ntshav yom. Tub koj nqa no, sab sab no tuav qhov no. Koj ces tso kiag qhov ntawd. Tso no los? Nco zoo na. Tab sis rab koj txiav li no na, taub hau na. Rab koj hniav haj yam nyias, rab koj. Rab no, rab no tiam qub lawm no ces raug los. Nyaj tsis tshua khuv xim no. Kuv ntawd ntais. Qhua thiab. Ces qab nqa. Tuav li no no. Tuav koj thiab. Ces coj mus tso. Tso li no. Li no los? Sib quas li no. Tag nrho li ntawd. Tag tsis phua li hais tsis siav twg. Muab ib rab diav los kaus cov hlwb no tso rau nrad. Muab lub qe ko tso rau tom no, lub qe mas, qe los rau no. Lub qe cov hlwb no ua ke los? Tau thawj daim no ces koj txhoov tsuag tsuag. Lub qe cov hlwb no yeej ua ke li no los? Lub qe ua ntej. Lub qe ntej. Ces cov hlwb no tab sis mas thaum tso rau no. Tso lub qe ua ntej ces koj mam los muab cov hlwb no de ces de ib qho tso rov qab no. Ces rov qab tso no los? Qhov no mas cwb zoo zoo no ib ntsis, qhov no mam qhia koj ua cwb zoo zoo na, qhov no mas nws ua ob lwm, ob lwm ces kom xis xis tes no. Cia koj rab diav. Nqa qhov no ces rov qab tso sib quas qub thiab. Zoo li qhov no. Nyuaj me ntsis yom. Qab ntsej toj qab ntsej kaum ntsej, qab ntsej laug toj qab ntsej xis. Qhov no ces ho txhoov tag nrho mam li, txhoov tag nrho li no mam li nqa yom. Koj sim qhia koj seb no. Yog tij lawm tod, tij lawm tod thiab xis. Tig lub sab laug sab xis li no dua. Qhov ntawd neb yeej tig raws li lub taub hau xwb yom. Tab sis mas thaum nqa ntawd no ces ho yog sab tes. Ob sab tes kuj yam thiab. Sab tes laug, sab tes xis. Sab tes, sab nram no sab tes, sab tes loj sab txis na. Puag nrad. Ob lub tais los ob lub tais. Qhia ces tso cov tes ces txij cov tais mus. Lub txiv ntswg thiab tus ko tw nrad txhob rau lawm. Qhia li ntawd. Toj los pem koj thiab. Tais me zos yom. Sab ko taw. Txiav kiag peb lub pob dhau pob. Sab no sab laug yom. Toj kiag. Yog, puas tas koj tso txog twg ces. Ob qho no ces kawg nkaus puag tod. Ob qho ntawm no tsuas yog sab ko taw na. Nej cov kua ne, ua laib los? Kev rau ces tiav li no na, kev rau no. Thaum lawv yuam kev mas yuam kev thaum nim no uas txiav lub taub hau no. Lub taub hau no yog Tsis tswb cov, tsis tswb cov thiaj li tias yuav muab yam twg hu ua ntej tshaj plaws. Lub nrab ces mam rau lub plawv, rau lub dab, mam muab so, muab so ib qho ntawd ne. Cov no yog hlob na, tus hlob los, hlob los yawm, hlob los yawm ne. Hlob koj es koj los piav es ua li cas cas koj los piav no paub ha. Koj piav hais tias rau khob, cov khob no rau na, cov khob no rau ces lub khob, cuaj lub khob, cuaj lub khob cuaj zeeg tab sis mas yim zeeg yog kua, ib zeeg yog quav hais li ntawd. Cuaj lub khob ces ua thawj thawj zeeg ces yog kuv haum ua ntej os. Kuv ua ces kuv haum ua ntej, ces lam caj li dhau ntawd los lawm ces mam li muab sib faib tus niam tsev haum ua ntej yom. Ces dhau ntawd muab los mus rau cov tub me nyuam, cov tub cov ntxhais sawv daws haum. Thawj thawj zeeg ces yog koj ces, zeeg thib ob ces los rau tus niam tsev yom. Thawj zeeg ces tus niam tsev. Tag lub fwb taub no no mas yuav tsum yog tuav sab xis os, ho tsev nplooj no mas tuav sab laug. Lub taub sab xis, lub taub sab xis. Sab xis. Rau ces yeej rau tom koj los yom. Nco ntsoov qhia nej cov me nyuam, hnub dua peb cov laus lawm ces lub fwb taub no mas tsis pub thov qab na. Puag thaum ub kom Taub Neeg Vaj tuaj ua ib zaug hauv neb no, hauv koj txiv no, ua ib zaug pem txiv Vaj Pov, ces yawg txawm nkees hliv qhov no yog, yawg muab lub taub no thov qab. Ces ua ob xyoos ntawd ces cov tsiaj haj yam puas li ntawd na, ces yeej txwv tu nrho tsis pub tho qab li hliv pem no nkaus xwb. Cov txeej no ces txawm yog tej dab qhuas tug li ntawd na. Ces yeej tsis tho qab ces yog tho saum, tho saum lub ncauj uas qhov tus kau, nkaus saum koj yom. Qhov no nkaus xwb ces hliv saum no nkaus xwb. Ces dab qhuas li ces txawm yog tau cov txeej no ntag. Ho cov nyob lub khob ces yog peb lim no na. Li ntawd na. Tab sis hnub no ntawm Ntxoov Huas thiab txiv Ntxoov Huas niam txiv nkauj hwb nraug cuag nkaus dab roog nraug dab luam cuaj hnub kaum hmo na. Tsis, tsis muaj ib tug me tsiaj me txhuv me npua los teev los tias, ntawm Ntxoov Huas thiab txiv Ntxoov Huas niam txiv nkauj hwb nraug cuag nkaus dab roog nraug dab luam, tiam sis hnub no hmo no zoo hnub, hmo no zoo nyoog. Yog ntawm Ntxoov Huas thiab txiv Ntxoov Huas mus nrhiav tau ib tug me tsiaj me txhuv me npua nram mab nram suav los teev los tias, niam txiv nkauj hwb nraug cuag nkaus dab roog. Tab sis koj cia li sawv tsees los pov li nres cuam pov cuab los nres yim los lees tsiaj lees txhuv los. Tab sis los noj pov niam pov txiv, noj pov tub pov nyab pov tub pov ntxhais kom vam ntxwg xub ntab ntoo ntxwg li xub mus. Tsis, koj yuav los pov me qoob loo kom puv txhab os, koj los pov me nyiaj txiag kom los puv hnab. Tsis, pov me nyuj me twm kom los puv nkuaj, pov me qaib me npua kom los puv xyoob. Los pov niam pov txiv pov tub pov nyab pov tub pov ntxhais kom los vam li ntws xwm xub ntab ntoo ntws xwm xub mus. Los pov me tsiaj me txhuv mas kom los vam li ntws xwm nraj yig laub tsaws npua teb dais laus. Laus txiv Ntxoov Huas thiab ntxawm Ntxoov Huas niam txiv nkauj hwb nraug cuag nkaus dab roog laus laus. Hauv ntej na, ces nej cov me nyuam sawv daws los mas. Ib leeg haus tas tsoom tiag.